Дорообо. Анара. Ладно, дорооболорун. Мин аатым Мичил диэн. Мин буллаҕына монтажка үөрэтиэм. Видеоны хайдах склейкалыырга, ну да, короче, базовый тохторго үөрэтиэм. Но биһиги монтажтыыр программабыт Premiere Pro буолтах. Биһиги монтажтыыр программабыт Sony Vegas Pro. Тоҕо диэтэххинэ, ну, бытан чэпчэки дьаһанарым тоҕо эрэ. Sony Premiere Pro-ттан. Но Premiere Pro быдан үчүгэй. Лучше эн хаҕылыыр буоллахха Premiere Pro-га хаҕалаата. Ойдоххуна, билигин Sony Vegas-ка хаҕылыан, онно хаҕалаатаххына Premiere Pro-га эйиэхэ ыарахан буолар. Ютубка Мичилэктэн каналга подпискаланарын. Мен онно видеолары таһаардыбын. Бу кырагы курдук Sony Vegas Pro. Киһи куттанара манна тохтоһуох. Просто видеоҕытын ылаат, который вам надо, да? Вот. Көрдүгүт, бу видео уктум. Тохтор хараачык, комбинациялары хараачык дырын кэм. И букваны тата да, нуччалы. Эһи видеоҕыт быһыллар. Бу дорожкаттан дьиһа любой хэргэ баттыгыт, холура бэҕэтигэр наатылаах эрэ. Холура бу звук баар. Хоп, нарискалаатыгыт. Быһылынна. Онтон арай видеону бытаардыхытын баҕара буоллахытына или түргэтэр видеону түргэтитиэххитин баҕара буоллахытына, ол эбэтэр бытаардыаххытын баҕара буоллахытына бу видео тугаҕын ылаҕыт, контрол баттыгыт и растягиваете. Маны уһаттахытына кини бытаарар. Вот Антон түргэтэтиэххитин баҕара буоллахытына хоп наоборот то есть кыччатаҕыт очоон видео түргэтиир. Онтон төттөрү барыахытын баҕара буоллахытына то есть арай тугу эрэ сыһа гынан көстүбүт, кошелектан көстүбүт, онтуканнара хатаатыгыт и у вас не получается. Ону улаан маннык ыраатын. Кытырыл баттыгыт и я букваны баттыгыт нууччалыы кытырыл я вот кэллэ өссө баттыгын өссө баттыгын вот үсэ буолла. Онтон буоллаҕына арай эһиги например чугаһатыаххытын баҕараат видеону маны фух туора хурук кэллэ иһи туф чугаһатыахтын баҕараата бу тугу баттыгыт туора бу баар холору маны маны кутук короче баттыгыт пык иһиэхэ маннык окошко таххар бу кэллэ и бу дохут экран бу сылдьар чугаһатар хамсатар дохут барыта баар чугаһатыаххытын баҕара буоллаххытына маннык чугаһатыаххытын сөп Холоро бу көстөр. Эһэхэ чугаһаабыта, чугаһаабатаҕа да. Онтон буллаҕына анимациялыахытын баҕара буллахытына видеоны. А, бу холура, бу флешка. Хоп, бу курдук. Вот. Инник гыныахытын баҕара буллахытына көрдөрүм. Бу точка баар баттара. Бу точка туруордум, хамсаттым. Бу точкаттан күнү бу точкаҕа дылы кыччыыр диэн буолар. Бу точкаттан холоро бу фоп кыччаата. Теперь буллаҕына ити көрдөрбүт тохпун хайыахытын баҕара буллахытына хоп тугахаттыгыт. Например, бу лампаны ыллыбыт. Лампаны ыллыбыт. Бу оннук прямолка таханы хамсаан манна эмиэ хамсыыр, манна эмиэ хамсыыр да. Маны оннук хаҕаратан биэрэҕин. Ровно лампа типа лампаны батыһа гыныаххын баҕара буоллах. Лампабытын батыһа дьабыт, аны точкаларынан көрөбүт. Типа манна хамсаан хаалбыт буоллаҕына ортотун диэки барабыт. И обратно бу лампаны хайыытар гына маннык хайыбыт. Во, бам, бам и бам. И смотрим результат. Маны улаатынарыахатын хөп экрану да. Хоп. И смотрим. Во, лампа. Все, чэпчэки. Инник гыныахтан сөп. Но инник работа бэҕит фантазияҕытын хайаҥҥыт үлэлэтэҥҥит тугу баар гыныахха сөп. Вот. Тэ, надеюсь, үөрэттим монтажка, да? Покаларын. Аныгыскыга көрсүөххэ диэри.